Tutung gospel meeting in toh kisai in a, hamphatna, thugenna ka tam khak ziakin a program boardte, saptuam makaite, tualsung saptuamte leh Pathian tungah kipak ka gen masa. Tuni tak a i thugen ding i topic, Bible zat dik dan chih ahi a. Bangchidan a gen dia hi leh hun bangtan lak dia hi leh chih khawng kha ka ngaihtuahna ka buai mahmah. Nidang in a leng ka gen a, 97 ka pianthak tung lai tawng in a, gospel meeting neih chiang in a thugentute dak 2 a thum toh in dak 1 bang bang a gen sek ua. Ahihziakin a, tun kha dak 2 bang gen leng, bang in tu leh gen kha a. Tua man kha i ngai mang nawn ding ka ngaihtuah kei a. Huaiziakin a, hun zau siam bang leh hong kizil ding a. Ahihleh, Bible zat dik dan chih hi, tuni tak a i thupi ding toh kisai a. Tu zingkal in a unaupa Mangin Laisiangthou thuneihna toh kisai in a hon gen a. Huai hon genna tuh, Laisiangthou, hiai Laisiangthou i neih pen Pathian akipan a hong pai a, Jesu Khrist a sawltakte'n huai Pathian a hong bangbang leh hiai Laisiangthou ahi chih chiantakin a hon gen a. Ahihleh hiai Laisiangthou thuneihna huai zahtak ding i hih leh, huai Laisiangthou thuneihna nuai a kisubmit a, kitahlut ding i hih leh, hiai a zat dik dan theih a poimoh a. Laisiangthou ahi lou in a, i kim i kiang a khovel a saptuam a mah. Huaite'n a, hiai Laisiangthou mah zang e, tam zaw a. Maw. Ahihziak a hiai Laisiangthou mah zangte lak a, hiai Laisiangthou thuneihna a kitahlut dan a kingaihtuah mi tampite biak dan, sinsak dan a i thilhih dan kibang lou tampi a om a, huai hi Laisiangthou Bible i zat louh ziak ahi chih hi tuni tak in gen masa a. Sau lou lou in a, hiai thulakna introduction Bible toh kisai, Laisiangthou i zat dik ding ahihleh hiai toh kisai hi, tampi a i criticize ding a, Bible kichi hi ei pau a i zang suk mai a. Zingkal a Khrist ahihkeileh Messiah toh kisai, unaupa Siamlian hon sinsak bang in a, Greek pau a kipan in a, kilet sese lou ei pau in a, Bible i chi mai a. Ahihziakin a hiai Bible kichi hi Greek thumal biblios kichi a, ka kila kia hi a. Laibu chihna ahi mai a. Ahihleh hiai laibu tuh Pathian thutak kigelhna ahih ziakin a, Pathian thu siangthou kigelhna ahih ziakin a, ei pau a, Paite pau a Laisiangthou chih bang i zang a. Ahihleh hiai Laisiangthou thukhun lui leh thukhun thak a kikhen a. Thukhun lui leh thukhun thak in a kikhen a. Jesu Khrist hong pian ma a kigelh laibu tengteng kha thukhun lui a kichi a. Jesu Khrist hong piang in, hong si in, van a a pai tou zoh nung a sawltakte tun sung a i zak bang a, huai Kha Siangthou theisak a hon gelh. Jesu sih nung, a thohnawn nung, van a a pai tou nung a kigelhte hi thukhun thak kichi a. Hiai hi seilian pi a kikhen dan ahi a. Ahihleh thukhun lui bu 39 pha a, hiai bu 39te kha, bu 66te lak a bu 39 thukhun lui hi mi 30 in a ana gelh. Ahi a, ei pau a kigelh ahi kei a, Hebrew pau a kigelh ahi. Ahihleh hiai Hebrew pau a kigelh tuh bangchi hun a kigelh ahia chih leh, Jesu Khrist leitung a hong pian ma kum 400 bang a, laibu a hong tai. Huaiziak a Jesu Khrist hong pian ma kum 1500 BC, huai a kipan a kigelh in a kigelh masa pen. A kigelhna nung pen pen leh Jesu Khrist hong pian ma kum 400 bang a thukhun lui, hiai bu 39te ana kigelh khin ahi a. Ahihleh thukhun thak laibu bu 27te hi, AD a kigelh masa pen, Jesu sih nung Van a a pai tou zoh nung, kum bangzah hiam in a sawltakte thasiam khawng theihsakna, AD 57 vel hiai kikal in a hiai 27te media in a hong gelh. Ahihleh hiai Jesu Khrist a hong pian toh thukhun lui a kigelh kikal ahi kum 400 bang om hi ve. Hiai kum 400 sung in a thukhun lui a kimu lou, thukhun thak bang i sim chiang a Pharisaite thukhun lui a sim kha ngei leh. I sim ngei lou ahih ziak a Jesu Khrist toh bang thukhun thak bang i sim mun mahmah hi ve maw. Ahihkeileh Saddukaite i chih khawng, hiai Jesu Khrist hong pian ma thukhun luite la kigelh kim, Jesu Khrist la hong pian nai lou hiai kum 400 vel in a Kha Siangthou, ahihkeileh Pathian akipan a zawlneite kiang a kilakna om nawnlou, huai leh hun sung a Saddukaite chih bang, ahihkeileh Pharisaite kichi bang kha hong pawt in a thukhun thak in a, a mun poimoh pi a hon ua. Hiai omdan chu, hiai Laisiangthou a kigelh masa penpen, thukhun lui kigelh masa penpen akipan thukhun thak kilak lou, a kigelhna nung pen kal kum 1200 hong lut chihna ahi. Ahihleh hiai kum 1200 hong lut, tuni'n hiai a omte tengteng sut in a unaupa Mapal leh kei kha, i ngaihdan, hoih i sakdan, ei idea chiang a lekhabu gelh hiai kha a kibatna sang a kibatna tam zaw hi. Ahihziak in a hiai Laisiangthou pen Pathian akipan ahihziak in a kum 1200 val bang mi tuamtuam nek zong na tuamtuam leh hi na tuamtuam leh, khenkhat kumpi bang, khenkhat kabeng mi bang, mi tuamtuam te'n hon gelh hang leh lou. Maw, tuni tan a leh zat theih lai, laibu tam lou ahi. Huaiziak ahi, hiai Pathian akipan ahi chih a hon lamsak mahmah. Ahihleh, hiai Pathian akipan Laisiangthou thuneihna a kitahlut i a zang ding ding ta leh, dotna ko tong dia a Bible class ko hi kei a, lawmte leh dong ko ve chi dan in a. Ahihleh, khut lik. Dik. Chi leh la, dik lou te chiang a, a dik kolom, dik lou kolom te, unau pa ma na. Hiai Laisiangthou, Bible zang dik ding a i kisakna a. Hiai Laisiangthou Pathian akipan ahihleh, Pathian kha hat kum a gelh ahihleh, hiai Bible a thupiak, Pathian thupiak tengteng i zui vek a ngai hiam? Ngai di chihte tengteng in khut hon lik ua leh. Bible Pathian akipan hia, Pathian kha hat kum a gelh ahihleh, Bible a thupiakte, tuni a Pathian thupiakte i zui a ngai hiam? A vek in a i zui a ngai hiam? A ngai di chihte tengteng in khut hon lik lou di, a ngai kei di chihte tengteng in khut hon lik. Ngai lou ahi. Chihte tengteng in a. I zui di pawl hong di. A tamzaw in a ngai lou. Wa, i kai. Pathian thupiakte, tu bek i zui bek dia, Pathian ko a na. Ahihleh etsakna, huai thei ua sa. Pathian in Noah kiang a long bawl ding chi, tu bek ua ma. Pathian thupiak ni. Maw leh, ahihkeileh, hiai chu thukhun lui ahi leh. Maw leh, ahihleh Jesu khat ko tung lai ni. Ni ton di. Jesu Khrist thupiak, hiai Noah toh kisai thukhun lui ahi maw. Ahihleh Jesu Khrist thupiak, Jesu Khrist thupiakte tengteng tuni in a en Christian te i zui a ngai hiam? Ngai di chihte tengteng in khut lik lou di, ngai lou di chihte tengteng in khut lik di. Pathian kha di. Jesu Khrist in a thupiakte tengteng, Bible a i muh huai thupiakte, tuni a Christian te tengteng Jesu Khrist thupiak i zui vek a ngai hiam? Ngai lou di. Chi om hia leh ngai lou di. Ka gen buai kei a kuate di. Ai, ngai. Ai, ngai di chihte tengteng in khut hon lik ua leh. Jesu Khrist thupiak ngai di. Hun khawng bangzah hiam i leh. Jesu Khrist in hi un bawl in chia tua piak ahihna leh Christian te i zui. Chi ka ngaihtuahna kha Bible study ka neih chiang tamzaw in ka ngai di chi. Ahihleh ngai di chih leh hun khawng i om a. Ha. Jesu Khrist thupiak teng tuni a i zui vek a ngai hiam? Matthai bung 10 tang 5 kipan hiai Jesu Khrist thupiak ahi. 12te Jesu Khrist in sawlkhia in, Ahihleh huai thupiakna chu Gentile te lam a pai kei unla, Samari mite kiang a leh pai lou di, khua leh lut lou di. Israel te kiang chauh pai. Ahihleh Jesu Khrist thupiak tengteng i zuite i chihte na, tuni dia i chi diam leh. Maw, ahihleh, hiai a, Mathai bung 28 a kuan la na. Mathai bel mah hi Jesu Khrist thupiak tuaktuak ahi, kuate kiang a piak a leh, a nungzuite kiang a piak ahi. Maw. Koi kia ngai ka hin kong kong ni na. Ahihleh, hiai thupiak tegel, Jesu Khrist thupiak tegel en lehang, khat a la Jesu Khrist in a, Gentile te kiang a pai kei unla, Samari mite kiang a pai kei unla, Israel te kiang chauh a tan kei. Ahihziakin a mun khat a, i Toupa Jesu Khrist mah in huai a piaknate kiang a, khovel tengteng a pai unla, nam chih kiang a tanchin mai. Hiai hiai i bat i lu, i bang hiai i leh. Mun khat a Jesu Khrist in thupiak, mun dang a leh hiai. Kha leh Jesu leh bang chu mai mah chi thei chu mah leh. Hiai a pan i lu chu Laisiangthou a khen chu zat di mai. Tuma den Delhi a, mi khat toh Bible study ka neih kha na. Saptuam makai a mah ngai kha. Thukhun khat kha Jesu Khrist baptisma a san a kizang ahi, chi leh. Thukhun khat kha Jesu Khrist baptisma a tang zoh zoh a kizang, khat kizang ahi. Chi, pai kha na tua leh Jesu Khrist in a chiang a za zoh a. Sabbath bang leh zang zoh. Ahihziak a hiai a thukhun lui zuite a zat ta. Amau pansan mah leh Bible lou. Huaiziakin a sawltak Paul in a Timothy kiang a, sawltak Timothy kiang a gen thu, nasemtu zumna ding neilou kitak thu diktak a khen ding. Pathian pumtak ding a nangmah pe ding in ahi toh. Hiai Laisiangthou bu 66 te Pathian kha a kum a gelh, Pathian piak ahih hang a khen ding a ahi. Diktak a khen ding a poimoh leh chu diklou ding ahi. Huaiziakin a, bangziak a diktak a khen ding lai a, Pathian a ding a pumtak ahi. Chi ve. Pathian a ding a pumtak na hih theihna ding in a, hiai Laisiangthou khen ding. Hiai i khen dik te ahihleh, tuni a Pathian a ding a pumtak. Pathian a ding a zangtak hilou. Pathian biak kei na zenpi, a thawn a biak a zenpi. Paul in Timothy kiang a hiai Laisiangthou a chi ahi. Hebru bung 1 tang 1 leh tang 2 kon sim ding a, Pathian mi dang lai a, i leh kote kiang a, seh tampi leh tampi kiang a, suan te sa na, tu na gen pa. Tu hun nanung a, eite kiang a, a Tapa in thu a gen ta. Pathian in a, nidang lai na lam tuamtuam a seh tampi a thu gen chi. Maw leh, nidang lai Pathian in bangchin thu ana gen a leh, Joseph kiang bang a, a mang a kila ke. Ahihkeileh Abraham kiang bang a, mengmuhna thu a deihdan gen hi ve. Tulai Pathian thugen, na muh kha, muh khen kha, lom diam a khen kha, muh kha, kha Pathian. Kha kit na zo, bangchidan a Pathian thugen a khen kha diam. Ka mang a Pathian kila. Ka ai lom theisak in chi. Nang a ding a, amah a ding a kizang ding a, so lai Pathian thugen a, kua ding. Maw, Pathian thugen a. Ahihkeileh tulai a Lamka lam a kithang. Maw, mang bang, ahihkeileh vision bang, kha bang hong kila chi. 25 Jesu Khrist pian lawm pawl toh, December ni 5 hiai ni ko kiam a lawm pawl toh maw. Nidang a Pathian in mang bang, vision bang, a ngel le zang a gen ta, ahihziakin a Tapa in thu a gen ta. A chi a. Huaiziakin a, nidang lai a Pathian in a gen dan tuam a, tu hun nanung a, a thugen dan tuam ahi chih, Ephesia a kon ahi. A tampi kan, pakhat leh ka chet a sa ta. ahi ve. Laisiangthou khen dik di hi leh. Maw hiai khen dik poimoh. Zat dik poimoh ahi leh bangchi dan. Ni sai ding a, an pia ding a hi leh. Sau lou na kon gen tou zual zual ding a. Deuteronomy bung 5 tang 1 a kipan tang 3 sim leh a, huan Mosi Israel tengteng a kham khawm a, a pia ua, Israel mite aw, na sim ua na ding dante, vaihawmte, tuni a na bil a na zak ua. Tuni a na bil ua, na zak ua ka gen lai hiam? Toupa Pathian in Horeb ah ei thu a kum hi. Toupa'n hiai thu pi leh mongte kiangah a kum kei a, eite tu tan a himdam a om laite kiangah ahi a kum zaw. Chi leh. Hiai a i simna en leng kha, Mosi in a Israelte a sam khawm in chi, huai Horeb ah, Sinai tang bul ah. Ahihleh a gen tuh bang a leh, Toupa Pathian in a, tuni a hiai a himdam a om amah a Israelte, ei toh thukhun nei ahi. Horeb ah, Sinai ah thukhun nei ahi. Ahihziakin a hiai thukhun pen, huai a i pi te, i pute, ei hon suangpihte toh kum lou in chi, ei toh. Huaiziak a Pathian thukhun a huam khak, a huam khak. Tuni a a chih chiang a tuni a ei a simte hi lou na. Mosi in a gen lai a, huai Sinai tang bul a om Israelte kiang a a gen ahi a. Ahihleh, hiai a hi man i muh theih chu, Sinai tang a thukhun in a, huai a a paisate nuam kha lou in chi. A gen lai a, Israelte leh huai hong pai tou ziak te huam kha hi. Chih kha mu kei huaiziak a, hiai Sinai tang a Pathian thu. A huam khak leh, a huam khak lou leh, Pathian in a huam hi. Ahihleh, a huam khak loute en leng, hiai a i theih tangpi in pate uh i chi a, Laisiangthou hunpi thum lianpi a kikhente lak ah a bu dan a i et chiang ahi. Exodus bung 12 tan ahi a. Sa het lou. Ahihziak a a kum a sim a en leng kha, hunpi dangte sang a sawt zaw hi. Huaiziak in hiai pate hun a bangchibang in Pathian in thu a kum a, Pathian in a deih pen mimal khat thu kum ve. Noah hi huai ta leh Noah toh thu a kum a, Abraham toh thu a kum a, khovel a mi tampi omte lak ah, amah na vengveng in chin a mit a tutna mimal huai innkuan a mah pen toh thu. Huai a thukhun pen in a hunpi in a thil hong sa lou, huchibang hun khat a om a. Ahihleh hiai hi hun lamdang pi ahi a. En zual leng kha Genesis bung 5 bang en leng kha. Sawtpi gen hun na ni nei kia a ram tu. I va sim zual leh lunglut huai, he pro nai chi hun chi dan leh leh chi. A mi na lunglut huai. Kut kon li sang lo gen. Tu sawn nu i om pui la ka, tu sawn. Tu sawn ka chi tu. Ta, huaite ta, huaite ta. Tu sawn nu. Om nai om maw, tu mu chu om di. Hilele tu sawn nu ki om lou maw hi la. Ahihleh hiai Adam kum huai leh kha Adam bang kum 930 na mai. Chi Laisiangthou na pe la. Ahihleh hiai a Adam in a ta nei hun kum 130 a Seth hon nei. Ahihleh kum 130 a Seth hon nei pen kha kum bangzah dam mai leh pi Seth ma Kaina toh Abel ma leh nei kei la. Tampi nei hi. Huaiziak a Adam hinkhua en leng kha Laisiangthou in a poimoh a sak lou ahihziak a i ngaihtuahna om thei ta kei maw. Adam in a tu bangzah na mu ta. Khang liatna tan choi. Noah pa Lamek. Maw khang kua ta chi te. Noah pa Lamek Adam a hi, Adam kha khovel a mai Sinai lou. A pian dan. En leu ha, en leu. Zero a sa thil siam. Huai na na, kun ka kule su ka hia. Ahihleh, Lamek pian nung a Adam kha kum 50 leh kum bang bang ua. Chi nai leh, a si hun toh, a hong pian kum leng kha. Ahihleh Adam toh Lamek bang kithei tuah di ua. Methuselah toh kithei tuah di ua, kithei lou e. Bang ziak a Pathian in hiaite tengteng i theih ding a na gelh ua, i hotdamna hi kha. Huaiziak a hiai pate hun a i theih, ei Jesu Khrist tungtawn a i hotdam theihna ding a Pathian poimoh a sakte. Huaite i theih bangzah hiam om a. Genesis bung 11 tel leh, Noah toh Abraham bang kha, leitung a kosa khawm mai lam kinga, a kolo mai di. Adam kum toh, a pian kum, Genesis bung 11 sung khawm leh. Abraham pian nung a Noah kum 50 leh 8 bang kha mai. Abraham hong pian a, Abraham kum 58 ahih tan a, Noah si nailou. Ai Abraham bang in, Pu Noah, chim tung lai bang, chia chi khong a dong ya ki thei lou i ve. Ai ya Pathian in Abraham pen. Ai le. Isaac pian bang a Noah tapa, Sem kha, kum 110 khong dam thei lai maw. Hiaite tengteng ka hon piak zenzen lai, i hotdamna sai thei lou. Laisiangthou in a kithei tuam, a kimu tuam, khu khat a a te mu, a pusawn, a pusawn, a pusawn, a pusawn te a thei bang lai. Ahihkeileh Abraham bang in a pute a zonzon na lam a, Noah bang a lou kha hiam chih te kha, ei hotdamna ding a kisai kha. Sakol lou, koi sakol lou. Ana. Ahihziak a hiai akipan bangtan hiam i theih theih chu, hiai pate hun a chu, bangzah hiam om a. Pate hiam chauh Pathian in thu. Maw. Hon hi la ka ta la. Huchi hun khat om a, huai ban in a, leitung mi kuamah a zang lou chi hiai. Denai chu mah bang in a, pa a kiang a thu a gen nuam leh, a mang bang a kila. Ahihkeileh meng bang musak. Ahihkeileh angel bang musak in chi. Nang mu gen sawn in chi lou in chi. Tak a angel bang in lou. Pathian in dan. Hichi hun khat om hi. Chi ve. Hiai Pathian in a suah a. Huai ban in a, mi a tuam tu zo ya. Mimal mal in kuan a pa pen toh Pathian in thu. Bawl ahihman in a, huai a bawl kei lou. Midangte kha, mimal khat pa pen toh a thu ni, a bawl kha kei a. Siampu khawm leng a nei kei a, huai ban a gen khawm i nei ta kei a, huai ban a, hiai kum 2500 hong bu tai chi ta, huai ban a hiai a Pathian in biang ni se tuam. Genesis bung 2 et a leh Pathian in thilsiamte a zuina a ni sagih ni na pawt chi. Ahihziak a Genesis laibu a hiai hun tak a gelh a om nailou chu pa lung pia. Mosi na hon lai. Pathian ni sagih ni a bawl. Ahihziak a Pathian a bawl hang a mite hiai hun a ni sagih ni Sabbath ni a lou ni a Pathian in biak na pe lou. A thukhunpi, huai amah bente ka poimoh a sak tu a, Pathian a keu dan zuak kichoi a. Huaiziak a kha, hiai hun a kha biak na ni si. Khenkhatte kha, Laisiangthou ken dik kha lou ziak a, thilsiam zoh nung a Pathian ni sagih a bawl zoh a kipan a, Sabbath kizang ta ahi a, a chi huai leh. Hiai hun a kha, Abraham in Sabbath a zangna kimu lou, Noah in a zangna kimu lou ahi. Huai chiang a, hiai hun kha hun lam na kei, unau kiten, Pathian hun. Tan hun gen ding a te ni ahi, Bible sim ding i hanthawnna dan, read your Bible please. Chi kha ku tong Genesis a kipan ta ke. Sim tou, kon sim tou chiang ua kha, hiai pate hun khong sung tou chiang ua kha, tulai khovel dan a ki kan nuam lou pi ki bang khen kha tou le tan tu. Maw, etsakna ding a, Lot bang, a ta numei ten kha, a pa suan a mang lotna ding a zun pek a mun za ta tou. Unaute, kha di mah chia, ka le, u thang Bible sim chi le, i di wan u pa, ye. Chi, dan chu. Bang le ka gen lou, hiai hun kha hun chi ua. Huchi hun, Abraham zi bang le a sanggam lou ve. Tulai i sanggam ta, ke oke te le a ni lou. Pathian pen thu tuam le, i society le kan lou. Ahihziak a hiai hun a Pathian hi lou. A khotang mite le, ahi di dan. Hichi hun khat om ahi. Chi kai gen a huai ban. Ahihziak a Pathian in hiai hun a poimoh pen pen. Hiai te lou di te, ana gen pen. Pathian in a kepna, khovel hong lut a kipan a, Jesu Khrist tungtawn a ka la. Hichi pen kha, a target, a tup ding ni mai ziak a, huai pen kha, ana suah mai. Chi kha, a gen a. Ahihleh, Den in a Sinai tang in a huam khak lou, a huam khak lou, a huam khak lou mai hi. A ban en lou leng kha, tuni'n ei toh, tuni a hi dam a, ka mai a ka thugenna a mite toh ahi a thu, a chi mahmah na. Hiai thukhun khat a hon bawl a, Sinai tang a, huai thu, huai thukhun Israel hi a kichi. Mi tengteng a ni lou in chin nam khat. Jakob suan a kipan Abraham kiang a Pathian nam khat bek hi ka hi chia. Ana thu chia, huai namte a di chang a Pathian in thu na bawl a. Khovel a mi tampi a om a. Ahihziak a, huai khovel mite tengteng toh Pathian in thukhun bawl na, a hon a. Ahihleh hiai hun in a, Pathian in a, huai nam khat hon bawl chiang a chu, hiai ni a non biak ding huai chia ni se. Tua chu Sabbath, tu la pau le, Saturday, no, ki ni a hia. Ahihleh hiai hun in a Pathian in a bang chiang chi leh, thupiak zawmte bang pia, thupiak zawmte mai pia leh, i na sawm a khat chite, ahihkeileh numeite ni ni khong khat teng a ni ni ki siam khong ki dang bang. Ahihkeileh nau nei chia bangtan mi lak a tel thei di, bangtan mani a, a siam lou a om di, ahihkeileh sa siam lou bang. Ka koih khak leh bangtan mi lak a om thei lou a kei i tuam koih di. Phak pang kei leh, huai ka mi ka sate lak a om thei chia tuamtuam. Khalam toh hi sese lou. Taksa kimai a ta di. A pia. Hiai hun khat a hong lou na. Huai mai pia leh hi lou na. Pathian in a hiai hun a kha nam khat toh bawl ta ahihman in a, innkuan a mi mahmah lak a Pathian in hong sim lou. Ke pu ke sim mahmah na. Zawlneite sa na. Pathian in a deih pen mi khat kiang a gen in, huai a genna pen, zawlnei hiai makai pen in mipite kiang a hun gen mi hun khat a om a. Hiai kum 1500 khong te ka gen. A bua a so, a sau zo kha. Huai ban na, hiai hun a lian sa, lian a ki ban ku. Leviticus 20 tan 27 khong. Na pa tanu na kitenpih ding ahi kei, na nu tanu na kitenpih ding ahi kei. Amah na unau ahi, nang a ding a kin ding uhi. Pathian a ding a kin ding uhi. Maw, ahihleh hiai hun a hong te. Abraham nang a ding a hong in ka pu Abraham in leh, a zi ka piu Sara a sa sa tu leh bang sia ka chi kei maw. A dan, a thukhun tu. Hiai, a hun tuam khat a om a, huai ban na, hiai hun mai leh, Pathian in a Abraham tungtawn a ana gen mah bang in a, hiai pen kha set. Pate hun a a focus mah bang in a, Jesu Khrist mah focus a. Hong gen a. Jeremiah 31, tang 31 leh 32, kon sim ding a. Jeremiah kon sim ding a, Jeremiah 31, tang 30. Ngai di, nite a hong tung ding chih Toupa thu ahi. Huai nite Israel inkote, Juda inkote kiang a tung ta thak ta ding. A pipute uh Aigupta gam a kipan a pi khe ding a, a khut uh ka let ni a ka thukhun bang hilou in, amaute a dia a pasal uh ka hih un leng ka thukhun a buksiau chih Toupa thu ahi. Maw, Pathian in a, hiai hun in a, Pathian in a hiai ka thukhun, Sinai tang a huai a Aigupta akipan a lung pawt kia lou, Sinai tang a Horeb a thukhun kon bawl pen. Huai dante pen set ding hilou hi. Zui zou lou hi Israelte. Huai ziak a thukhun thak bawl ding ahi chia Pathian mai na. Zawlnei Jeremia tungtawn a na gen a, huai chu Jesu Khrist a bawlkhiat a. Ahihleh, hiai Jesu Khrist a bawlkhiat a hong cross a. Galatia a i muh mah bang in a Jesu Khrist hiai na hiai a hong pia. Huai Jesu Khrist hiai a nu Mari in a kisiamsak hiai in a Jerusalem a hong na kisiamsak. A nu a hong na. Kithoihnate in a, maw, huai thukhun lui mah bang in a hon zui a. Dena ka gen zaw leh, Jesu Khrist baptisma a tan a thukhun thak kipan ahi chih kha ka gen un a, dena i sim masak mah thei. So, chei leh, a dang, a dang te leh ni lou. A se te leh, pi leh, lui dia ni. Chi, gen jong ve. Huaiziak a baptisma tan a sian, huai a dan kipan ahi. Chi pang teitei hi mai maw. Huai hilou na Jesu Khrist a sih ma kha. Hiai Laisiangthou Thukhun lui leh thukhun thak kikhen dan a, thukhun thak kichi mahleh, a dan pen suk leitung a om lai, Mosi dan te kizang lai. Sawma khat te piak lai, huai ban ah kithoihnate leh Jerusalem a kithoih ding a siamtute na nei lai, Zakaria bang, maw, Baptispa Johan. Thukhun lui a hong bei maw, thukhun thak kipan leh Kha Siangthou hong kila, angel hong kila, masakna pen a hong kila, temple a kithoih a om lai. Huai ding ding a om lai. Huaiziakin a, hiai a sih nung a kipan ahi, chih kha i gen a. Huaiziakin a Hebru laikhak gen tu na hiai om zia. Dena Jeremia i sim pen hon lai na huai a kigelh bangbang zawlnei Jeremia a gen bangbang hon gen na. Bang hon chi hiam i chih leh, huai Pathian in thukhun thak bawl ta hi. Bawl khe ta hi. Huaiziak a Pathian in thukhun thak ziak in tai man la. Hiai thukhun lui a beisa te pen a tuni a zat nek lou a mang ding ta hi, chihna na gen ahi. Huaiziakin a hiai te chu ei a di ahi, chia. I hiam ding na ria tuni a hi, hiai Laisiangthou Pathian na thu mah hi chih man a. Thukhun lui a kigelh te, i ut peuh lak tuni a kisinsakna nei a om thei. A poimoh kei chi kei a, hiai a Pathian in thukhun thak pen a tal kei ta i man na, huai te te kisiam leh thukhun lui kisiam kei thei lou hi. Hiai a pi zual lian ka Jesu Khrist, Jesu Khrist hong pianna ding toh kisai zing ka bang leh, a min tuamtuamte, a heutute hon gen a. Ahihleh Jesu Khrist kha siampu hi chih bang mah sin ka la leh, ahihkeileh kumpi hi chih bang sin ka hi. Hiai ngaihtuah zual lian ka Jesu Khrist hong si ta. Bang ziak a hiai thukhun lui dan a mah gen khong na te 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 hon su ta. A dik te te bang te ngaihtuah zual. Jesu Khrist kha lung a um sawm ni bang e ta. Zawlnei hi ta hi. Ahihleh Jesu Khrist mahmah in a sihna ding toh kisai ana genna chih bang a chia. Zawlnei kha Jerusalem a si. Ahihleh zawlnei a ta. Huai Judate zawlneite kha Jerusalem a huai kithoihna mun a kha a om. Ahihziak a amah pen kha zawlnei ahi kha, Jerusalem a si ding in a zawlnei ahi kha, Abraham a si dan ngei na. Huai ban in a bang a chia, Jesu Khrist kha siampu ahi a chia. Ahihleh huai siampu chu, siampu kha ni chu, huai a bang a kithoihna la. Amah siampu ahi mai chiang leh, huai kithoihna, huai thukhun lui a. Belamnou hiam, vapalnou hiam, huai kithoihna bang hilou, amah mah belamnou bang a hong kila a om. Huaite te kha cross i tang tu. Bang ziak a Jerusalem hong si se siam, Jerusalem i chih chiang thukhun lui a ding a kithoihna a lakna tu Pathian biakna. Ahihziakin a, huai thukhun lui biakna mun, huai kithoihna mun pen kha zat theih nawnlou ahi chih hi laksakna ding in gen khong a, bang in siam zawlnei a Jerusalem khua lam a, maw, e, kitlup in a om a. Huai na etsak chu bang a leh, huai a thukhun lui a kithoihna hi chiang ua, bang a leh, huai ganhing Israel mite khelhna tuak te pen kha, bang a leh, thah lam a, polam a. Ahihkeileh huai kithoihna outside, maw, outside the gate. Khopuam tai khe sa. Huchi mah bang a, huai kha mipite, Israel te khelhna pua chiang polam a kha, hi hiai tai ba Jesu Khrist te, deih a omlou a mite khelhna pua a om ziakin a, huai mah bang a, huai kithoihna mah bang. Ahihkeileh kumpi ahi na, maw, kumpi leh hi kal a, election a i sim kha uh, Jesu Khrist kumpi ahi. Kumpi ding a kha uh a om ahi. Ahihziakin a kumpi ahi hangin a, a mite ding lou. Huaiziak a Juda te a hehna kha kumpi ahi. Huai hun lai mi na kila tua leh kha Rom ten kha mi a kha theihna leh kha Rom kumpi dou, Kaisar dou. Huchibang mite kha dan dungzui a thah theihna leh chiang na. Pilat in a, Juda te kha hi chiang ding se se. Kumpi ahihna leh, kumpi a leh si. Siampu ahihna leh, siampu na leh si. Kithoihna, huai belam bang bang ahihleh huai bang a leh si. Ahihkeileh zawlnei ahihna leh si di ahi ziak a, hiai a purpose tampi nei. Ahi, hiai tengteng leh saptu bang ahi chu. Hiai thukhun lui system tengteng. Tu beng ta. Chihte, hiaite, hiaite ni a, hiai man kei a sawm ka ding a. Ahihleh hiai thukhun thak. Tuni a nang leh kei, siam tak a i omna di, siam lou tak a i omna di, siam. Pathian in a nidang lai a pi leh pute kiang a lam tuamtuam a thu ana gen ahi. Mangbang a leng gen, zawlneite zang a leng gen, angelte zang a leng gen, ahihkeileh mengmuhna bang a leng gen. Ahihziak in a tu hun nanung a, Hebru te lai, Hebru lai a ken bang a, tu hun nanung a mang a thu a gen nawn kei a. Maw, ahihkeileh mengmuhna in thu a gen nawn kei a, Jesu Khrist hong tou ding thu a gen ta. Huaiziak a, tulai a mang peuh a Pathian in thu a gen a. Mang peuh Pathian a deihdan. Ahihkeileh mengmuhna peuh Pathian in a deihdan. Hon siam hilou na. Jesu Khrist hong a deihdan sa. Ahi. Chi kai maw, huaiziak a. Ahihleh hiai hun pi te la, huai a te ba, i te sa i ba, thukhun thak dan huai ka om a, hiai thukhun thak tuh Jesu Khrist a si a, a thawh nung a, a hong pan khiat ahi a, mi tengteng a ding ahi a, nam tak a ding hilou in a, Jerusalem a mah Jesu Khrist in a thawh nung a nam tengteng a ding, mi tengteng a ding, i sihna leh kepna nam tak Jerusalem a kipuak, Jerusalem a nam tengteng a ding a puak, na hong om a, huai ban ah, hiai Jesu Khrist si in vui a om in a thawh nung a ban a pai tou nung in a, zan pai dan sa te ni a om a, Jesu Khrist hong ki hong chia a, hong pe ni ngai ki, ki na ya ya, a ka ta ka ta, a space om lou sia ki lou na, ya ya, ka ni zel lou nai son gen na a. Hiai a, Pathian tangko, thiltup, ka chi a. Hiai, Galatia bung 3. Kon sim suk ding a, a kimu ban diam a. A nung lam a te na kimu ban kei di maw, kon kha neu sim a zing chiang a kha, kon hih diam ding a. Genesis bung 3 tang 11 a kipan in a, a pekin kon sim kei ding a. Abraham kiang a leh, Abraham kiang a leh, a chisuante kiang a, thuchiam piak ahi. Mi tampi tung thugen bangin, chisuante kiang a, a chi leh a. Maw, pate hun a, Pathian in ana gen chu Abraham kiang a, na suan a, na chisuan a, nam chih a. Kon dam theihna di. Nam ka kon bawl kei ding a, nam chih na vak theihna di a, nang suan a, kipan a hong leh. Hiai Jesu Khrist in tua na na. Okay na. Mi khat in thugen bangin, nang chisuan kiang a. A chi a, huai a chisuan Abraham kiang a gen pa tu na gen chu huai a chi a. Jesu Khrist ahi. A chi a, hon gen suk, hon gen suk a, huai ban ah, huchiin hiai ka chi ahi. Huai thuchiam mahmah in suaksak a hihmang dingin, thukhun Pathian in ana hihpihsa, a lu kum 330 khit a hong dan mai mang thei thei. Huaiziak a Pathian in Abraham a, a gen chu bang hiam i chih leh, gam a chiam a, nam khat a chiam a, huai ban ah nang suan a, minam tampi suan tampi gen dan hilou na, nang chisuan a, mi khat tung thugen in, huai nang chisuan a chu Jesu Khrist ahi a, huai Jesu Khrist a thuchiam chu, huai nu Abraham kiang a gen nu kum 430 nung a dan ke feli, huai Sinai tang a thukhun in a, hiai Abraham kiang a thuchiam pen, hihbuai khalou di, hihmang khalou di, huai Jesu Khrist kiang a Pathian in a tangkou pen kha, hihbuai khalou di. A chi a hong gen suk na, himahleh ginna a hong tun main, ginna hong kilang ding a, thaukhum in i om a, dan nuai a heng a. Che, hiai ziak a Mosi dan in a, a tut leh a ngim chu huai Abraham kiang a, na suan a nam chih, na vaksak di ka hi, huai Jesu Khrist hong si ni tak na nam chih, a gen. Huai Mosi dan in mite huai kiang a tung theihna ding a hong tung. Hon kan khawm ahi chi. Huai Jesu Khrist tungtawn a tatna a sep theih di Pathian in pen kha. Huai Mosi dan in pen sumang lou ahi. a chi a. Huchiin ginna ziak a siam i tan theihna dingin dan tuh Khrist kiang a hon chingpa, hon na vengtu a tutor ahi. Ahihziak a huai Abraham kiang a gen bang Jesu Khrist hong tung ta hi. Huai hon chingpa huai a tung nawn. Huai thukhun lui dan huai a a chi a, huaiziak in a, hiai thukhun lui dan tengteng in a, David pate hun ta leh, ahihleh Mosi dan hun ta leh, Pathian in poimoh. Hiai Jesu Khrist tungtawn a tatna a hon sepna ding toh kisai a poimoh a sak. Hotdam i hih theihna ding, hiai thukhun thak i muh theihna ding a poimoh a sak. A hon na sawm a. Tampi hiai poimoh a sak. Te, ana gen lam hiai chi a poi khatna dingin i gen a, a nihna dingin a, Laisiangthou i zat dik theihna dingin a poimoh a. A khatna i gen tuh bang a leh, Laisiangthou kei ka poimoh a, huai tuh pate hun a om a, huai ban in a nam khat toh a thukhun Mosi dan hun a om a, huaite tengteng Jesu Khrist a hong sep chiangin a bei a, hun thumna, thukhun thak, Jesu Khrist hun, ahihkeileh Khristian hun a om a, huai tuh tu hiai ei siam, na siam, na siam, maw. A nihna dingin a, hiai Laisiangthou i theihsiamna ding Laisiangthou i sim chiang i kidon ngei. Poimoh bangzah hiam a, huai tuh kha a, i sim chiang a, a thu tu ding bang gen. Huai hi i leh na Genesis bu bang. Kua kiang a gen, ahihkeileh bang toh kisai a te, i lo ta na kia gen. A huai a min a sim lou hi. Ahihkeileh Matthai bung 10 i simna bang. A nuam a, bangchi hun a chihte, en lou hi dia. Tuni a, a gen ke thei mah leh. Ahihziak a huai a tam leh kha, a nung ama i et chiang in a gen kha ki thei leh. Huaiziak a, hiai thukhun thak hita leh, thukhun lui hita leh, i sim chiang a, i kidot ngei. Tua ka Bible tan sim. A nung ama bang, i sai a ki, chihte, kidot te ke. Maw, huai ban a, Peter in a gen bang in a, Laisiangthou i tanchin hoihte Matthai, Marka, Luka, Johan bang in a, mi tuamtuam in a, maw, mi tuamtuam in Jesu Khrist te, khovel a hong khosak dante, Jesu Khrist tanchin gelh tu hi na gen di kha, mun khenkhat bang, etsakna ding in a, Matthai bang, Judate kiang a gelh a chiang a kha, huai a gelhna mipite kha, a theihsiam theihna ding a, huai a thu theihsate zang. Ahihziak a Marka bang i et chiang in a, bang a leh, Gentile leh Rom mite a gelh a chiang a, khenkhat bang, kigin ni bang a chih chiang a kha, khawl ni ma a ni hi chih bang, a explanation. Ahihkeileh Luka i chih bang, Jesu Khrist toh kimu ua a nungzui leh hi a. Ama medical doctor leh natna kisai bang a gelh chiang a, a detail leh siam ni a. Huchibang a kha, Jesu thilhih mun khat a gen, a dang a huai thu mah i sim chiang a, a chiang sa ko mai pan na, mun khat a gen pen, hiai a context a. Mun dang a hiai thu a gen a bangchi a gen a chihte, lak pom huai, kidot teitei a poimoh hi chih kei ka, mun khat kia a gen pen la, mun dang a kia leh, huai kia mei leh kia ka, mun dang toh leh ka, ei man, huai kia teitei la pom a, mai, huai ban in a, a chil a, mutute a ding bang gen huai. Chih, Laisiangthou hi, David gen a, a kigelh mun sung, a kigelh masapen a kipan a kigelhna nungpen tan kikal sa lut e. Huaiziak a huai kum 1700 hong lut pen kha bang a leh, a hun, a huai a kigelh masapen hun a mite toh, a kigelhna hun pen a mite a ngalchal bang a tawm dan bang kha kibang mahmah. Huaiziak a Laisiangthou en kha tua, a kigelh, a vek a kigelh zong kum 4000 bang pai ding ta. Huai a sim i chiang a pen kha, en leng kha, mi khat in a Bible sim in chi, a nu a sap chiang a bang a, numei, chi ve. Jesu leh numei chi masa mata. Di kai kha Jesu sam hia. Numei bang a na gen di. Ahihziak a, hiai a, a chi lam, i chi a ding bang gen lai. Tulai a numei chi bang i lut te hia. Ahihkeileh midang taksakna zang leh a. Pa pe. Ahihziak a Jesu lai numei a chiang la. Tulai a kamsiam tak a zahtakna kampau. Huaiziak a Laisiangthou i sim chiang hichi dan. a huai a, a laikhak masaknate, a bik in a Kilakna khong i sim chiang leh, a huai a takna, huai a gen hun a omte, huai laikhak a sim tung un a, bangchi ngaihdan nei uh, bang genna ahi chih a ngaihtuah uh chihte kha i et hi a, en direct a, i apply chiang a, khenkhat a gen uh i khen chih a chi la, original recipient mah, huai laikhak simte bang genna ahi chih. Huai ban a tuni a i a ding a bang chihte kha, a gen a kibang hia, ahihkeileh huai gen bang Christian tengteng sim ding a kibang hia, ahihkeileh type or person specific ka chi a, khenkhat leh liang kha, Jesu thupiak khong leh liang, a Luka leh Luka tan chi lou kia kei ra. Na ma ua kua khat a va pai unla, hiai sabiltung kek khi mu ding huai hon la un. Jesu thupiak i sim zui te kia. Maw Jesu thupiak i, ahi ziak a huai sim in, tuni a ei, i ma kua khat a va lut in, sabiltung bang va zong mawk leh zat te i zat chu maw. Huai thupiak pen Jesu Khrist in a nungzuite kiang a ding a piak ahi a, huai hun a. Maw, a mi a piakna, a nungzui tengteng leh lou huai a la khawm chiang ua, bei mai. Maw, thupiak ahi ta, a hun chi om mai. Maw, person, ahihkeileh time, a hun a sa suak ding a, thupiak, huai ka thei siam a, ahihkeileh universal maw. Ahihkeileh, tuni a, zui thei, huai ban a, zingkal a, en liam kha, Laisiangthou thuneihna nuai a kita uh te. Tuni in a na ngaihdan, nang na idea midang kiang a gen sawn huai leh ko bang a la. I deihdan kigen leh. Ken ka thil deihdan, ka tate kiang a ka lou ka ua, te ka gen di leh chu bang a la ka i di, ka deihdan gen te. Ka deihdan tam te ka gen chiang a, oh, di lian, di lian ka di lian. Chih kha ki. Mahleh khat kha. Huai ban a kha, tam tak a ka deihdan gen kei leng leh, kei chu ka omdan ka deihdan, te chi bang, huan a gial, te di kei dia, huan a gial, kei, oh, ka pa gial, chu. Huan a gial, te di. Ka omdan example a bang. Huai kha ka deihdan, midang te kei. A hun chi kei leh ken khat bang kha. Gel lou. Ahi ziak a i omdan, ahihkeileh i thil hihdan a kipan chu, hiai khong chu theih lou a, gel lou a theihna di a ka. I chi om ahi chu, hi lele, ken chiang mah chu, i zat tam lou, chiang huai mai, i maw gel lou a theihna di chu tam lou. Hi lele, ken khat huchia, i apply a. Hiai mihingte khat leh khat kha la i sa, communication a ka. Ka deihdan tam tak a gen, Hei haksa lou. Huai ban a ka deihdan pen kha ka omdan exact lou. Ahihkeileh, huaite ka thil hih dia kipan a chu, huaite omdan bangchibang te ahi diam chih kha, ka omdan a kipan amah ngaihtuahna zang a, hiai chu hiai a chihna ahi te. Chia kha, huai gen te, huai kha i communication paina leh. Pathian ei hon thupha leh, hiai communication zang maina, a deihdan. Mihingte Laisiangthou thuneihna nuai a, i kita uh thei ni, hiai ana sa. Hiai sa na ni thupiak. Ahihkeileh a deihdan gen. A gingta baptisma tang chu hotdam in a om di. A chih leh huai dan hi mai chu ding a leh. Huaite bel huai lai lou. Ahihkeileh ken kha. Pathian in dan tak a, a deihdan gen lou, a genna leh kimu lou, ahi ziak a Pathian mite'n thil khat ana hi. Huai a thil hih pen uh kha en leng, bang a leh, a thil hih ziak a Pathian kipak. Pathian in leh a pak, a kipak. Huaite chu, oh, Pathian mite'n hiai dan ana hi leh kipak. Ei, check leh hiai dan ana hi leh. Hon kipak di ve, chih kha i ngaihtuahna hi bawk huai example uh. Example tengteng di lou. Maw sawltakte example tengteng di lou. Sawltakte example zui di chi leng kha. Peter bang in Jesu Khrist ki maw bawl a leh. Maw leh. Leh ki maw bawl leh kam leh. Mai chi huai di zui di lou. Ahihkeileh Judas Iscariot bang. I example, ahi a, ahi a Pathian in a, Pathian mite na hi uh, huai ahi ziak a Pathian in a bawl di uh, huaite, huai ban in a, necessary difference in a unavoidable conclusion. Hiai a lou theilou. Maw i ngaihtuahna a thil tungte leh Peter thugenna bang en leng kha. Pathian in dan tak a gen lou. Example a leh ana lak lou. Hiai Peter bang in na se ni so su a te sa. Mun tam tampi a zang na gen di om a. Pathian in a Gentile te kha. Pathian thu kisik ding a. Phalta hi chu Peter kiang a tang a ka hi. Ahihziak a bawng, sasia, sasia naupang kikhai suk. Pen suk na. Ahihkeileh hi leh, Pathian thu ahi, Kornelia te kiang a hon gen chiang a siangthou bang hong tam sa. A chi chiang Peter in, huai a, sasia, sasia naupang bang a. Hiai kai leh, Kha Siangthou bang hong tam uh pau ki leh chu, hong dan chu Pathian na. Ti lou leh baptisma tang ding a. A khetna uh leh tang baptisma tang ding a. Te ei ni leh chu. Pathian in Kornelia te baptisma pia in chi lou. Peter in a ngaihtuahna zang a, huai a gen uh te zang a, a ngaihtuahna zang a, Pathian in dan a gen a, huaiziak Kornelia te innkuan baptisma tang. Huchiin Pathian in a deih dan. Om ai leh, hiai thupiakte bangte zui ni. Kua thugen ahia, kua kiang a kigen ahia, bang hun toh kisai a kigen ahia, bang thupiak a kigen. Ahihkeileh bang hun a kigen ahia, Mate hun hia, Mosi dan hun hia, Khrist hun hia. Chihte tengteng. Hiai Pathian thupiakte i theihsiamna ding a, tawna. Example leh. Kua ding hi, maw. Huai thei pen Pathian in a pawmpih hia, maw, bang hun a kigen ahia, chihte, bang example tu ding te hia, chihte, hiai i theihsiamna ding a, Nasepte bung 2 tang 38 a, Peter in a thu hon gen a. Kisik unla, na khelhna khel ngaihdamna dingin Jesu Khrist min baptisma tang. Chi ve. Kisik unla, na khelhnate ngaihdamna dingin Jesu Khrist min baptisma tang thupiak ahi maw. Thei haksa lou chu i zui ding kha. Ahihhangin a baptisma kichi kha, hiai unaute ding lamte, tui pum chihna leh tu. A dik lua chu bang chi baptisma kichi tui pum chihna zen lou. Hiai gen ding kha ke sak lai a. Bible kha baptisma chi lou ki. Jesu Khrist in ka baptisma tang di, baptisma tang di nei ka hi, huai ka baptisma tang di, na tang thei ua hia? A chihna bang chu maw leh, tang ching ve. Ahihleh, tui pum chiah kei leh, kei leh, bang chihna kei leh, tua chiah kei ding a kei chiah na. Maban a, lungkhamna, hon tuam tum di, huai nei ka hi. Ahihkeileh, ka lungkhamna, lungkhamna ka thuak di, nou na thuak thei ua hia, suna ko ni to baptisma, lungkhamna baptisma. Ahihkeileh, Kha Siangthou baptisma chih bang, Kha Siangthou tui pum chihna leh, dio chia, dio leh, kha tui pum chia. I gen nop tak chu baptisma kichi tui pum chihna. Maw, kiphum chihna hi leh lai pau kan. Lungkhamna te tengteng in a, hon tuam tung a leh chu lungkhamna baptisma hi mai chu. Ahihkeileh meipui baptisma chih bang kha, en ve maw lai si. Tuni a, votsa luai buanpi a na kituam tung a leh kha buanpi baptisma hi mai. Vot tuam tung mai chu huai a mi baptisma. Ahihleh, hiai tan a, leh thupiak dang a, a gingta a baptisma tang chu, hichi tan leh thupiak tu leh. Na khelhnate ngaihdamna dingin baptisma tang un chih thupiak tan leh ku hi leh. Kitui pum di maw, Coca-Cola, tui pum di maw, ahihkeileh lungkhamna maw, buanpi maw, bangmah chiang maw. Maw, Laisiangthou koi mun mah a piak kha. Na khelhnate ngaihdamna dingin a, kitui pum un kichi thu mah lou. Te Bible ka chih bang. Tui pum ka kei pum, tui pum chih bang pa. Koi mun mah a piak thu. Na khelhnate ngaihdamna dingin a, tui a baptisma tang un chihna mu ahi. Ahihziak a tui a baptisma tang ding leh. Huai bang chihna ni mi ahi lai chih leh. Example a. Hiai Jesu Khrist in khelhnate ngaihdamna ding a baptisma tang un a chih pen chu, buanpi na kiphum uh hia, ahihkeileh leivui na kiphum uh hia, ahihkeileh Coca-Cola tui na kiphum uh hia chih kha. Huai thupiak zuite'n bangchi na hong tang ua chih chiang a kha. Hiai a tui a om leh. Baptisma ka tanna di bang i hon dal ahia chia. Mi thilgeh pa baptisma tanna bang. Maw. Huai a tanna huai leh sang pula kipan. Jesu Khrist in a khelhnate ngaihdamna ding a baptisma tang un a chih pen. Kitui a kiphum dia leh leh. Chihna huai a khe. Bang ziak hia. Huai Pathian mi khelhnate ngaihdamna ding a baptisma tangte tui ana zang huai chiang a. Maw, huai leh Pathian lou te sa. A thupiak chang leh, bang a baptisma tang kithei mai. Ahihziak a, a thupiak hiai hilou in a, huai thupiak zuite'n a zuihna uh i et chiang a, tui a baptisma tan a Pathian in theihpiak khop ahih chiang a, aw, ken ngaihdamna dia baptisma ka tan kei leh, kei leh ka tuiphum ngai chih huai. Huai kha koi a kimu leh, thupiak ziak maw. Example, ana tamsa te i pan. Hiai dan a Laisiangthou i gen, hiai a phet tampi om ahi. Maw, gen tampi om a, huaiziak in a baptisma kichi thupiak ahi a, hilele example a i ut theih chu bang a, tui. Ahihziak a zalenna leh tui, January chih chiang kimu chin tui lum hia, tui vot hia. Ahihkeileh tui a luang di maw, kiching di maw chihte en zalenna kigel leh huaite bang a tui a luang leh. Maw leh, huaiziak a Baptist a tang leh, Delhi bang a baptisma tan a huai, huaite kou pa tak leh ka ve, baptisma tan leh. Mi in a maw te, hausa sa sim mai te, bathtub kisin a ni ka khan se chi zen, ei la baptisma tan leh sa bok te leh maw. Bathtub a tang leh poilou. Tui bai sese ngai lou, Baptist sese ngai lou, huaite zalen, tui a kidan, huai Pathian, huai dan, Laisiangthou i khen huai ahi, huai ahi. Ahihleh hiai a, dena necessary conclusion. A lou thei lou, hiai Elia kha, Nasepte bung 8 bang, bung 10 bang en leh. Nasepte bung 8 a. Michil gel lou, mi Pathian hong ti lou ngai. Zawlnei in hiai a thugen kha, kua thugen ahia chih dong ei ve. Ahihleh, a gel kibang a leh, Toupa thu, Jesu thu ahi, chih chiang kimu ei ve. Jesu thu ahihna, Philip in, huai michil gel pan bang a Laisiangthou Isai bung 50 bang gen a chih theilou pa, Pathian thu, Jesu thu ahih chiang a, a thu ngai ke tu pa, ahihleh baptisma ka tanna di bangin hong dal ahi, a chi a dot thei leh chu, i ngaihtuahna common sense a maw. Mi khat normal khat i ngaihtuah. Oh, hiai, hiai chu Jesu thu kila chin a baptisma. Ni chi kha i ngaihtuahna. Gen kha lou leh bang chi thei di. Ahihkeileh Nasepte bung 16 bang a. Maw leh, Toupa Jesu Khrist in ta chi hong dam in a mu cha. Toupa thu lou, hiai chu. Toupa thu bang thu gen a chi thei lou chu. Ahihziak a thu ngai te, a zan a zan in a, a dak ka na mai baptisma ka na chi leh, i ngaihtuahna chu, oh, Jesu thugen. Ahihkeileh Toupa thu ki chu baptisma gen tel nai chi nai. I ngaihtuahna maw a dang, a conclusion di dan lou pia maw leh. A lou thei lou huai dan, Pathian deihdan te i mu thei a om a. Huaiziak in a, Laisiangthou i zat dik theihna ding in a, khen hi poimoh ahi, chih gen a, huai Laisiangthou i khen dik theihna ding in a, pate hun bang om a, Mosi dan hun bang om a, Christian hun bang om a. Hiaite a, hiai siam hon tan a, siam hon tan ding chu. Ei Christian hun, Jesu Khrist i mai. Huaiziak in a, Laisiangthou i zat dik theihna ding in a, dotna poimoh kidot teitei ding om a, tuin bang gen ahia, ahihkeileh bang toh, hiai i Laisiangthou tam sim pen, tam dang a bang chin a gen a, chihte kidot a, huaiziak in a, hiai a Laisiangthou tam a sim te, a sim masa penpen te ni na ding ko te, bang gen na u ta te, huai a chi lau te, bang gen na a chi lau chi. Huaiziak tuni a ei ta te, ei ta te, chihte kidot te, huai ban lou Laisiangthou i tun ding a i zat dik theihna ding in a, Pathian thupiak a om a, Pathian in a deihdan taktak a gen hi leh, example a hon la sak ding a, huai ban i ngaihtuah te zang a, hiai Pathian deihdan hi, chih hi i bawl te, i theih theihna om ahihman in a, tuni in a Laisiangthou i zat dik theihna ding in a, hiaite hi na, tuni in a, tak a zang a, mi thu leh Pathian thute bang hi, hiai Laisiangthou in a,